En cet instant suspendu, où l'aube naissante peine encore à percer les voiles de la nuit, je viens à toi, Père de toute lumière. Mon âme, encore embaumée des songes et du silence, s'éveille pour te chercher en premier. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveillent et des tourments du quotidien qui déjà se pressent à ma porte, je désire ardemment créer un sanctuaire de paix. Un espace sacré où seule ta voix résonne. Cette prière matinale est une ancre jetée dans les eaux profondes de ta présence. C'est une supplique pour ta protection, une déclaration d'attente pour ta victoire et un cri d'espérance pour ton miracle. Je t'invite, Seigneur, dans les premières lueurs de ce jour. Viens et remplis cet humble espace de ta gloire éternelle. Que chaque mot prononcé soit un pas de plus vers toi, mon refuge et ma forteresse. Ô Éternel, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, je lève mon âme vers toi. Mon cœur te cherche comme la terre desséchée soupire après la pluie. En ce matin nouveau, je place ma confiance en toi seul. Ne permets pas que je sois couvert de honte. Ne laisse pas mes adversaires triompher de moi. Je m'inspire des paroles de ton serviteur David, qui criait dans sa détresse. Vers toi, Éternel, j'élève mon âme tirée du psaume 25, verset 1. Fais-moi connaître tes voies, ô Éternel. Enseigne-moi tes sentiers. Conduis-moi dans ta vérité, car tu es le Dieu de mon salut. Je m'attends à toi tout le long du jour. Comme le psalmiste, je me sais entouré de dangers. Mais je me réfugie sous tes ailes protectrices. Tu es mon bouclier et ma haute retraite. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes tirées du psaume 4:21, verset 4. Ta fidélité est une armure impénétrable. Tu es mon berger, et je ne manquerai de rien tiré du psaume 23, verset 1. Guide-moi près des eaux paisibles de ta grâce. Restaure mon âme fatiguée par les combats de la veille. Oins ma tête d'huile fraîche en ce début de journée. Que ta présence soit ma force et ma consolation. Je te supplie, Éternel, Dieu des armées, entends mon cri. Seigneur, je me tiens devant toi au seuil de cette journée. Je la vois comme un chemin parsemé d'inconnus. Je ne connais ni les obstacles, ni les pièges, ni les détours. C'est pourquoi je prie avec ferveur. Fais-moi connaître tes voies, ô Éternel. Tiré du psaume 25, verset 4. Je ne veux pas marcher selon ma propre sagesse. Elle est si limitée, si souvent trompeuse. Je ne veux pas suivre les impulsions de mon cœur. Il est inconstant et sujet à l'erreur. Montre-moi le chemin de la droiture et de la vérité. Que ton Esprit Saint soit ma boussole infaillible. Qu'il illumine chaque décision que j'aurai à prendre. Qu'il s'agisse d'une conversation importante ou d'une tâche banale. Je veux que chacun de mes pas honore ton nom. Guide mes pensées pour qu'elles restent pures. Guide mes paroles pour qu'elles soient bienveillantes. Guide mes actions pour qu'elles reflètent ton amour. Détourne mes pieds des sentiers tortueux du compromis. Éloigne-moi des chemins larges qui mènent à la perdition. Fais-moi marcher sur le sentier étroit de la vie. Un sentier de sainteté, de paix et de joie en toi. Je viens aussi implorer ta miséricorde infinie. Mon cœur est lourd du souvenir de mes fautes passées, les péchés de ma jeunesse et mes transgressions récentes. Ils se dressent parfois comme des montagnes devant moi. Ils murmurent à mon âme que je suis indigne de ta présence. Mais je me souviens de ta promesse et je crie à toi. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions tirées du psaume 25, verset 7.
Souviens-toi de moi, selon ta miséricorde. Fais-le à cause de ta bonté, ô Éternel. Ton pardon est un océan où mes fautes sont noyées. Ta grâce est un vêtement blanc qui couvre ma nudité. Je me saisis de l'œuvre parfaite de Christ à la croix. Son sang a payé la dette que je ne pouvais acquitter. Je te demande pardon pour mon impatience d'hier, pour mes paroles blessantes, pour mes pensées orgueilleuses, pour les occasions manquées de faire le bien. Lave-moi, purifie-moi, restaure-moi entièrement. Que je puisse commencer cette journée avec une conscience claire. Libéré du fardeau de la culpabilité, prêt à te servir avec une joie renouvelée. Père Céleste, je te demande une protection divine. Le monde dans lequel j'évolue est souvent hostile. Je fais face à des adversaires visibles, de chair et de sang. Regarde mes ennemis, car ils sont nombreux. Ils me haïssent d'une haine violente. Je pense à la critique acerbe au travail, à la jalousie qui peut naître dans les relations, aux incompréhensions qui créent des murs de séparation. Je ne te demande pas de les punir, Seigneur. Je te demande de me protéger de leurs desseins. Comme David priait, « Garde mon âme et délivre-moi » tiré du psaume 25, verset 20. Que je ne sois pas confus, car je me suis retiré vers toi. Érige autour de moi une forteresse invisible. Que les flèches de la médisance ne puissent m'atteindre. Que les complots de l'injustice se brisent contre le roc de ta fidélité. Donne-moi la sagesse de répondre avec douceur. Donne-moi la force de pardonner comme tu m'as pardonné. Transforme leur cœur de pierre en cœur de chair. Que ta paix règne là où la discorde cherche à s'installer. Au-delà des ennemis visibles, je reconnais l'existence d'un combat spirituel. Je sais que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres tiré de l'Épître aux Éphésiens, chapitre 6, verset 12. C'est pourquoi je revêts aujourd'hui toutes les armes de Dieu. Je saisis le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. Ces pensées de doute, de peur et de désespoir qu'il lance contre mon esprit. Je prends le casque du salut pour protéger mes pensées. Je les soumets à l'obéissance de Christ. Je ceins mes reins de la vérité de ta parole. Je chausse mes pieds du zèle que donne l'évangile de paix. Et je brandis l'épée de l'Esprit qui est la parole de Dieu. Garde mon âme, ô Éternel, des pièges subtils de l'adversaire. Révèle-moi ses ruses et donne-moi la force de lui résister. Que ta présence soit une terreur pour les puissances des ténèbres. Qu'elle fuit devant la majesté de ton nom. Seigneur, je te prie pour la victoire sur le doute et la peur. Ces géants qui se dressent si souvent dans mon cœur. L'anxiété face à l'avenir, la peur de l'échec. Le doute sur mes capacités et parfois, hélas, le doute sur ta bonté. Mon âme est souvent abattue, troublée au-dedans de moi. Mais aujourd'hui, je choisis de mettre mon espérance en toi. Pourquoi t'as-tu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, tiré du psaume 42, verset 5. Je proclame que tu n'es pas un Dieu lointain et indifférent. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous. Tu n'as pas donné un esprit de timidité, mais de force, d'amour et de sagesse. Remplis-moi de cette assurance surnaturelle. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées.
Quand les vagues de l'inquiétude menaceront de me submerger, sois mon ancre. Rappelle-moi que tu tiens ma vie dans ta main. Rien ne peut m'arriver sans ta permission. Et tout ce que tu permets concourt à mon bien. Je te prie aussi pour la victoire sur la tentation. Chaque jour apporte son lot de sollicitations. Des appels subtils à l'orgueil, à la convoitise, à la colère. Des invitations à prendre des raccourcis malhonnêtes. Des murmures qui me poussent à satisfaire les désirs de ma chair. Je suis faible, Seigneur, et je le reconnais humblement. Sans ton aide, je suis incapable de résister. Mais ta parole déclare qu'aucune tentation ne nous est survenue qui n'ait été humaine. Et que Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que nous soyons tentés au-delà de nos forces tirées de la première épître aux Corinthiens, chapitre 10, verset 13. Avec la tentation, tu prépareras aussi le moyen d'en sortir. Je m'accroche à cette promesse. Aujourd'hui, quand la tentation se présentera, ouvre mes yeux. Montre-moi l'issue de secours que tu as préparée. Donne-moi le courage de la saisir sans hésiter. Sanctifie mes désirs, purifie mes motivations. Que mon plus grand plaisir soit de t'obéir et de te plaire. Père, je viens devant toi avec un cri pour un miracle de provision. Tu connais mes besoins matériels et financiers. Tu vois les factures qui s'accumulent. Tu connais les inquiétudes qui pèsent sur mon foyer. L'esprit du monde me pousse à m'inquiéter, à courir sans cesse. Mais Jésus nous a dit de regarder les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent, et notre Père céleste les nourrit, tirés de l'Évangile selon Matthieu, chapitre 6, verset 25. Ne valons-nous pas beaucoup plus qu'eux? Aujourd'hui, je choisis de te faire confiance comme mon pourvoyeur. Je te demande d'ouvrir les écluses des cieux, non pas pour satisfaire ma cupidité, mais pour répondre à mes besoins légitimes, pour que je puisse aussi être une source de bénédiction pour les autres. Je crois que tu es le Dieu qui peut multiplier les pains et les poissons. Tu peux faire jaillir l'eau du rocher. Je m'attends à ta provision miraculeuse, qu'elle vienne d'une source attendue ou inattendue. Je remets mes finances entre tes mains. Apprends-moi à être un bon intendant de ce que tu me confies. Je lève également vers toi une prière pour un miracle de guérison. Tu es Yahvé Rapha, l'Éternel qui guérit. Je te présente mon corps, avec ses douleurs et ses faiblesses. Là où il y a la maladie, je prie pour ta main souveraine. Touche les cellules, les organes, les systèmes défaillants. Apporte la restauration et la force. Mais je te prie aussi pour une guérison plus profonde. La guérison de mon âme, blessée par les trahisons du passé. La guérison de mon cœur, brisé par le deuil ou la déception. La guérison de mes émotions, tourmentées par l'anxiété ou l'amertume. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris, tirés du livre d'Ésaïe, chapitre 53, verset 5. Je m'approprie cette vérité par la foi. Lave les cicatrices de mon passé avec le baume de ton amour. Remplace les mensonges que je crois sur moi-même par ta vérité. Libère-moi des chaînes du ressentiment et de l'apitoiement. Fais de moi une personne entière, guérie, capable d'aimer et de vivre pleinement. Seigneur, je te prie pour le miracle de la restauration des relations brisées. Tu es le Dieu de la réconciliation. Tu as réconcilié le monde avec toi-même par Christ. Je te présente les fractures dans ma propre vie, les liens distendus avec un membre de ma famille, l'amitié brisée par un malentendu, les tensions au sein de ma communauté.
Mon cœur seul est incapable de réparer ces brèches. L'orgueil, l'amertume et la peur sont des obstacles trop grands. Je te demande d'intervenir miraculeusement. Adoucis les cœurs endurcis, y compris le mien. Donne-moi l'humilité de demander pardon. Donne-moi la grâce de pardonner sans condition. Suscite des occasions de dialogue et de compréhension. Là où il y a des murs, construis des ponts. Là où il y a le silence, inspire des paroles de paix. Que ton amour soit le ciment qui ressoude ce qui a été cassé. Restaure l'unité et l'harmonie pour la gloire de ton nom. Père de vérité, je te supplie de cultiver en moi un cœur intègre. Le psalmiste a déclaré que l'innocence et la droiture me protègent, car je m'attends à toi, tiré du psaume 25, versets 20 et 1. Dans un monde où la duplicité est souvent récompensée, où le mensonge est banalisé, où l'intégrité est moquée, je désire être différent. Je veux que mes paroles et mes actes soient en parfaite harmonie. Que mon oui soit un vrai oui et mon non un vrai non. Garde-moi de l'hypocrisie et de la fausse piété. Que ma vie intérieure corresponde à l'image que je projette. Accorde-moi le courage de défendre ce qui est juste. Même si cela me coûte, même si je dois rester seul. Que l'intégrité soit ma plus grande richesse. Une protection plus sûre que toutes les stratégies humaines. Que les gens puissent voir en moi un reflet, aussi faible soit-il, de ta propre sainteté. Que ma vie soit une lettre ouverte, lue de tous, qui parle de toi. Au milieu du chaos de ce monde moderne, je te prie pour ta paix. Le bruit est incessant, notifications, informations, sollicitations. Le rythme est effréné, poussant à l'épuisement. Le stress est un poison qui s'infiltre lentement dans nos vies. Mon âme aspire au calme, au repos, à la sérénité. Tu as promis une paix qui n'est pas comme celle que le monde donne. Une paix qui surpasse toute intelligence, tirée de l'Épître aux Philippiens, chapitre 4, verset 7. C'est cette paix que je réclame ce matin. Qu'elle descende sur moi comme une douce rosée. Qu'elle apaise le tumulte de mes pensées. Qu'elle calme les battements affolés de mon cœur. Que ta présence soit une oasis au milieu du désert de mon quotidien. Même si la tempête fait rage à l'extérieur, que je puisse demeurer en paix. Ancré en toi, le rocher des siècles. Fais de moi un instrument de ta paix. Que je puisse la diffuser autour de moi, dans mon foyer, sur mon lieu de travail. Dieu d'éternité, enseigne-moi la patience et l'attente confiante. Je vis dans une culture de l'immédiateté. Tout doit être rapide, instantané. Cette impatience contamine souvent ma vie spirituelle. Je te présente mes prières et je voudrais une réponse immédiate. J'attends ta direction et je m'impatiente si tu gardes le silence. Mais David a dit « Je m'attends à toi tout le jour » tiré du psaume 25, verset 5. L'attente n'est pas un temps perdu, c'est un temps de formation. Apprends-moi à attendre activement, à te louer même quand je ne vois rien, à te faire confiance même quand je ne comprends pas, à persévérer dans la prière même quand la réponse tarde. Fortifie ma foi pendant ces saisons d'attente. Rappelle-moi que tes temps sont parfaits. Tu n'es jamais en retard, jamais en avance. Aide-moi à discerner ce que tu veux m'apprendre dans cette attente. Que mon caractère soit affiné, que ma confiance en toi soit approfondie. Que mon cœur apprenne à se reposer entièrement sur ta souveraineté.
Je te prie pour la délivrance des pièges qui sont tendus sur ma route. Le psalmiste avait cette confiance, car il retirera mes pieds du filet tiré du psaume 25, verset 15. Je sais que l'ennemi de mon âme cherche à me faire trébucher. Il tend des filets de tentation, des pièges de découragement. Il utilise les mauvaises relations, les mauvaises décisions. Il exploite mes faiblesses et mes blessures. Seigneur, accorde-moi un discernement spirituel aiguisé. Ouvre mes yeux pour que je voie les dangers cachés. Donne-moi la sagesse d'éviter les situations compromettantes. Quand je suis sur le point de mettre le pied dans un piège, retiens-moi. Fais sonner une alarme dans mon esprit. Place des obstacles sur le chemin de la désobéissance. Et si, par ma propre folie, je me retrouve prise au piège, ne m'abandonne pas. Sois mon libérateur, mon secours. Étends ta main puissante et arrache-moi au danger. Ramène-moi sur le chemin sûr de ta volonté. Ô mon Dieu, je désire plus que toute une relation intime avec toi. Je ne veux pas être un simple serviteur qui obéit à des ordres. Je veux être un ami qui partage le cœur de son maître. Ta parole dit, l'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction, tirée du psaume 25, verset 14. Quelle promesse extraordinaire! Je veux faire partie de ce cercle d'intimes. Je veux connaître tes secrets, comprendre ton cœur. Parle-moi, Seigneur, de manière claire et personnelle. À travers ta parole, par le témoignage de ton esprit, dans le silence de la prière, dans les circonstances de ma vie. Aide-moi à reconnaître ta voix parmi toutes les autres. Rends mon cœur sensible à tes murmures. Donne-moi une faim et une soif insatiable de ta présence. Que passer du temps avec toi ne soit jamais une corvée. Que ce soit le point culminant, la source de ma journée. Attire-moi plus près de toi, Seigneur. Je veux te connaître davantage. Je conclus cette section du corps de ma prière en priant contre la solitude. Notre monde est hyper connecté et pourtant si solitaire. Les écrans créent une illusion de proximité. Mais les cœurs restent souvent isolés et affamés de relations authentiques. Je te présente ma propre solitude ou celle de ceux que j'aime. Ce sentiment d'être incompris, oublié, seul dans la foule. Mais tu es le Dieu qui voit. Tu as vu la solitude d'Adam et tu as dit qu'il n'était pas bon que l'homme soit seul. Tu as créé la communauté, l'Église, la famille. Je te demande le miracle de la communion fraternelle. Place dans ma vie des amis véritables, des frères et sœurs en Christ. Des personnes avec qui je peux partager mes joies et mes peines. Donne-moi le courage de m'ouvrir, d'être vulnérable. Fais de moi-même un ami fidèle pour quelqu'un qui se sent seul. Et surtout, que la réalité de ta présence constante chasse tout sentiment d'abandon. Tu as promis, je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai point, tiré du livre de Josué, chapitre 1, verset 5. Que cette promesse soit mon réconfort. Que cette longue méditation matinale transforme ma perspective. Que cette prière ne soit pas une simple récitation de mots pieux, mais qu'elle devienne la substance même de ma journée. Quand le téléphone sonnera avec une nouvelle inattendue, je me souviendrai que tu es mon rocher. Je ne serai pas ébranlé. Face à un collègue difficile, je me rappellerai ma prière pour la protection et la douceur. Je choisirai l'amour plutôt que la riposte. Quand l'inquiétude pour l'avenir frappera à la porte de mon cœur, je me souviendrai de ta promesse de provision.
Je choisirai la foi plutôt que la peur. Lorsque la fatigue physique ou morale se fera sentir, je puiserai dans le souvenir de ma prière pour la guérison et la restauration. Je trouverai ma force en toi. Que chaque paragraphe de cette supplique devienne une lampe, un point de référence auquel mon âme peut se raccrocher. Fais de moi non seulement un auditeur, mais un pratiquant de ta parole. Que ma vie aujourd'hui soit le amen visible de cette prière invisible. Ô Dieu Tout-Puissant, je rassemble maintenant toutes mes requêtes devant ton trône de grâce. Je te les présente avec une confiance d'enfant. Je dépose à tes pieds le fardeau de cette journée avec ses défis et ses opportunités. Je te confie ma sécurité, ma santé, mes finances et mes relations. Je crois que tu as entendu chaque mot de cette prière. Je crois que tes anges ont déjà reçu des ordres à mon sujet. Je crois que ton esprit est déjà à l'œuvre. Je choisis de marcher aujourd'hui non par la vue, mais par la foi. Une foi inébranlable en ta bonté, ta puissance et ta souveraineté. Tu es le Dieu qui agit, le Dieu qui répond, le Dieu qui fait des miracles. Je m'attends à voir ta gloire se manifester dans ma vie. Merci Père, parce que tu es fidèle. Merci parce que tu m'aimes d'un amour éternel. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, qui pardonne tous mes péchés, soit sur moi. Que l'amour de Dieu le Père, qui m'entoure comme une forteresse, me garde. Que la communion du Saint-Esprit, qui me guide et me console, m'accompagne. Que cette triple bénédiction divine soit mon partage tout au long de ce jour. Qu'elle irrigue chaque heure, chaque rencontre, chaque décision. Qu'elle soit une source de vie non seulement pour moi, mais pour tous ceux que je croiserai. Que je sois un porteur de ta lumière dans un monde qui en a tant besoin. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.